Peb yog peb tug phooj ywg uas sib hlub tshaaj plawg noj sib hlub haus sib txeeb nawb. Le nub nua peb ub saab kawg nkaus. Ua yuav sab dlhau lawm ob yawg ua. Nej mas ub, nej puas pom tsob tsawb ntawd? Ua yuav tsob tsawb os, ua kuv paub lawm lawv peb yuav ua caag has le tau no. Peb yuav ua caag no? Ua yog dlej ywg tes nwg luj kag xwb mog. Ub, koj mas paub kawg li os. Ab, le hov tias peb laub dlej ntxiv tso. Ub, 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 zaum no ces peb yuav tau noj li lauj. Yog lawm peb yuav tau noj li lawm os. Ntuj, tau kuv hab mas, me mas noj luj dlhau os. Nte, a yog dlej nchuav lauj. Ub, a yog, ntuj, txhob tso kuv tig os. Ub, yus, txhob tso tig nawb. Txhob tso kuv tig, ob tug npawg, ob tug npawg kuv yuav paub liam. Txhob tso kuv tig, kuv tshab tshab qhov muag, tshab tshab qhov muag, tsis tau xav tuag. Kho sab tag tag li lawm. Ub, yaa tau, yaa tau. Ub, ntuj, peb mas npaum nkaus li nyob saum ntuj li os. Yus, nyob ib leeg kho kho sab. Ua caag kuv tsob tsawb es nim txawv txawv li no ne? Ub, muaj txwm xeeb dlaab tsi ne? Ub, kuv tsis tau pum dlua ua caag yuav sab luaj nto ntuj li os, nyuam qhuav pum no. Ub, ntuj, zoo li kws yuav qaug lawm. Ub, zag no, yog koj qoj lauj, yuav qaug lawm tag tag. Ub, me nyuam lab lauj sab, ntuj, paam me nyuam lab. Yuav poob tim aav li os, yawg txhob tsuj aav na, txhob tsuj aav. Ub, mej mas ntxim hlub tag tag li os. Yuav tsuj aav li os, yuav tsuj aav li os. Ub, ub, tsis txhob tso tig na, ib nplas peb tsis tau noj. Kuv paub lawm has tas kuv yuav ua li cas, mej mas muaj plhus kawg nkaus li na, mej tau saib na. Ub, sab sab phem mov peb tso tsis tsawv. Ua yaa saum ntuj dlua es peb tsis laib noj li lawm os. Khuv xim tag tag li ntuj, tsw tus qhov pub sab phem.